rov qab hais dua ib lwm ntxiv yom. Kuv muab tshuaj kho kab phob ncauj plab pub dawb xwb na yom, tsis yuav ib qho nyiaj li, tiam sis nej yuav tau them tus nqi xa uas kuv xa rau nej. Xab phob hais tias kuv cov tshuaj no zoo tshaj plaws, yog noj ces koj noj kiag ib yam ntev li ob yam ntiv tes xwb ces noj thawj thawj pluag xwb na, koj txawm mob mob kab phob loj loj los koj noj thawj thawj pluag xwb ces koj yeej hnov kiag tias zoo li os. Tab sis mas nws zoo tsis tau tub qab, koj yuav tsum tau noj kom ntau zog ces yog hais tias koj noj kiag li ib yam ntev li ib tug ntiv tes xwb ces yog koj mob kab phob thaj mab das es tsis tau heev heev es koj nyuam qhuav pib yuag xwb los yog tias hnov mob ntsim txhij ntawm kaum siab tuaj no ces yeej zoo li xwb na. Tiam sis koj noj koj yuav tsum tau caiv ncauj caiv kua txob caiv npias caiv cawv tej thiab es ua ntej koj yuav zoo lawm yom. Ok, yog leej twg xav tau tshuaj noj es zoo kab phob pub dawb xwb no tsis yuav ib qho nyiaj li na yom. Ok, ces nug kuv tau na, kuv yuav xa rau nej yog tshuaj ntsuab xwb, tiam sis tus kuv tsom no yog ib tug kas fes uas nws kho ntau tsav ntau yam es kuv twb qhia rau hauv fev nyaj nej twb pom pom lawm thiab. Tab sis kuv kuj rov qab qhia ntxiv thiab yom, es tus kas fes no nws kuj, tag kis no kuv kuj yuav xa ob hnab no mus rau ib tug kwv tij nyob pem Xeev Khuam na yom. Es tus kas fes no ces nws kuj zoo kom yus haus kom yus txhob rog rog, kom yus yuag zoo nkauj zoo nraug, nqaij tawv dawb tuaj, npas nploos yus txoj xaiv tas txoj hlab qhov muag kom rov qab es pom kev tseeb thiab yus tsis txhob xem xem qhov muag tej, ua rau yus nquag, ua rau yus tsis mob laug tsis mob ib ce tej no na yom. Es leej twg muaj ntshav siab ntshav qab zib los haus ces kuj ua rau ntshav siab ntshav qab zib rov qab nqis los pob kab tib li qub nws kuj tsis nqis qis tshaj thiab no na yom. Ok, ces leej twg xav tau tshuaj mob kab phob ces los yog mob ncauj plab ces sau ntawv rau kuv na, sau ntawv rau kuv tom Messenger los hu xov tooj rau kuv es tus xov tooj 02077493198 los tau yom. Ok, es kuv yuav xa rau nej, kuv xa tsis coob na, tsib leeg xwb os yom. Es leej twg yog tus tsis mob no ces kuv tsis xa thiab na yom, tus mob me me xwb na yom. Kuv xa rau tus mob loj loj na thiab tus mob es yeej tias yog mob kab phob li lawm, yeej 100% tias mob kab phob li lawm es twb kho ntev tsis zoo los yog hais tias xav tau tshuaj ces comment tuaj hais tias kuv mob li no li no es kuv xav tau koj qhov tshuaj li no no mas ces kuv mam li xa rau koj xwb yom. Ces kuv pub dawb xwb os, li tsib leeg na, tiam sis kuv xa tsis ntau, kuv xa ib leeg no ib qho me ntsis coj mus noj, yog tias koj mob kab phob thaj mab das xwb ces zoo kiag li os, tsis mob ntxiv li os. Ok, ces ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws vam thiab cia siab tias nej yuav siv kuv tus tshuaj mob kab phob pub dawb no yom, pub dawb xwb tsis yuav ib txhiab nyiaj li os. Ok.